Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphuleke lapha sisana injury update ingakumbi pha kuMorris striker seqela ke leKaizer Chiefs. Umfana omdala ke nawukhumula into yokubana walima lapha nge-1 kaMatshi. Umfana omdala utsitywe ziimatch ezininzi, ndiyacinga uba ziphaa ko-4 imatch engekho. Nawukhumula into yokubana ke laa mdlalo iKaizer Chiefs yaphumelela kuwo ngo-3-1 weNedbank Cup. Umfana omdala wehlile estendini ebukele zonke ezi match umfana omdala bengekho, kodwa ke indaba esigqibo fike kuthiwa umfana omdala ubuyile ke ngoku uyagijima uyatreyina pha nabanye abadlali. Kodwa ke into eyathetha kuthiwa ke angangabikho ke namhlanje xa iKaizer Chiefs iqobisana pha neqela leGolden Arrows pha eDurban Moses Mabhida Stadium Park 3:30 emalanga. Kuthi umfana omdala ke akazubakho okanye angangabikho kuthiwa. Kodwa ke kulo mdlalo bazodlala eTS Galaxy iKaizer Chiefs emveni kwaleni match kuthi umfana omdala ke angakhona kule match, qinisekile uzoba khona ngoba ke kuthiwa uyatreyina nabanye abadlali. Lo ke nguMorris ke baphulaphula striker ke seKaizer Chiefs bisithatha pha kwiqela ke leSuperSport United. Nizakhumbula ke into yokubana ke amakhosi adlala namhlanje edlala pha eMoses Mabhida Stadium 3:30 eqobisana pha neqela leGolden Arrows abafana besithende bedlala pha umdlalo ke weBetway Premiership. Kaizer Chiefs ke leyilele pha kuposition 8 apha phansi kweBetway Premiership. Baphulaphula ke into ethethe ukuthi Kaizer Chiefs iyawufuna ke ngenene nangenyaniso lo 3 points izokwanto ukubana ke ithi xa ikuthanda ukuzinza pha ku-top 8 okanye ke ikehlala napha ko-number 7. Ndiqinisekile wonke ke umntu ke olandela iKaizer Chiefs uqala kwimanagement ukuya pha kubafana abaqeqeshayo ukuya pha kubalandeli noko bathandaza into yokubana ke iKaizer Chiefs mayimfumana ke lo 3 points ke baphulaphula ke. Kodwa kuthiwa ke mlumzana uNaphi unayo ke indlela zokwenza ngaxa uMorris lo engazubuya namhlanje. Bathi ukhona Ashley Duprez ke nezamkhumula uDuprez lo begqibo sayina ke icontract entsha pha neqela leKaizer Chiefs. Umfana omdala kuthi ukhona ke namhlanje angakhetha kubo ke pha umlumzana uNaphi. Bakhona nabafana ke bafana pha noChivaviro noWandile Duba ke umfana omdala ubuyile pha kwi-injury ukhona. Ndicinga uba ke enye yento ke yenze into yokubana ke uMr Naphi nokabe nomdla ngoba le nkwenkwenyana ibilimele isefomini engummangaliso. Abantu abaninzi bebeyidinga kakhulu into yokubana ke mayibuye ngoba uWandile Duba asizufihla ke laa nkwenke ilimele inzima kakhulu. Ukubuya kwakhe kumenelisile pha umlumzana uNaphi. NoChivaviro kuthiwa ke naye ukhona available umfana omdala okubana ke naye angakhethwa ke athunywe pha ayosebenza umfana omdala. Nangona ke abantu abaninzi ke sebephelele ngumdla pha kuChivaviro. Ndiyabona futhi nomqeqeshi ke weKaizer Chiefs siyabona into yokubana ke makayesegqiba nje le season umfana omdala. Ndiyabona into yokubana ke noko uChivaviro lo amathemba napha kuNaphi ehlile ngakuye. Asinomkhalazela ke uMr Naphi ngaloo nto. Akho ndlela angazanywa ngangawo uChivaviro. Uzanye into yokubana ke abonise into yokubana ke uyathandwa kulaa team noba ke ebengenabo i-midfielders ezempaselayo. Kodwa le yokubana uthi usistrike ube nethuba ufumana amathuba amahlanu emetshini, uvele no-goalkeeper, uvele ne-open net, uvele uphose buquba bhola, uphose nezopali. Andiqondi uba inayo into yokwenza nongapasi midfielder loo nto. Wena strike umsebenzi wakho, thuba nethuba olifumeneyo xa usistrike senene senyaniso, thatha ibhola uyifake emnatheni. Njengo-Ashley Duprez uphosa kakhulu naye xa kufika uFiston Mayele kwafika ezinye izistriker bazawubekwa ebhentshini ba-end up iKaizer Chiefs balowuna ngesizathu sabo umsebenzi abo wenzi abafuna ufaka bhola emnatheni. Uyabona laa nto yabo ngafuna. Uyabona umzekelo uMorris ebeke wangena wasefomini wafaka amanqaku emnatheni, kwafika uMayele wafaka amanqaku emnatheni. uDuprez uChivaviro bobabini izohamba iKaizer Chiefs bachithe ngoba abazimiselanga ukunceda laa team, abazimiselanga kuwinisa laa team. Amathuba bawafumana njalo xa kudlalwa kodwa bafuna ukora, baphosa nezopali, umntu aphosa kwaloo bhola uwa. Andazi ukuthi ngoba phulaphula kuthiweni xa kunjalo sizawuphetha sikhalazele midfielders sithi azibapaseli, kodwa nanga amathuba bawaphosa. Sawukhalazela uMr Naphi sithi akacoach kakuhle, nabo abantu bephosa ibhola ipali sibukele. Loo nto yakuxela into yokubana ke uAshley Duprez noChivaviro iintsuku zabo phaa kulaa team zibaliwe. Nawuthi ndanditshilo ebeke nje ezi-strikers ukumayele sagaleleka sawenza umsebenzi ngenene nangenyaniso. Wafika uMorris wawenza umsebenzi ngenene nangenyaniso. La madoda amabini izawuphela indawo yawo phaa
iqela leKaizer Chiefs. Kodwa kusoyam ndodwa ke baphulaphuli ke nani ningake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.